Hey, ¿qué tal? ¿Cómo están? Aquí Mindark trayéndoles un nuevo video. Y bueno, en este nuevo video les voy a enseñar a cómo habilitar o cómo instalar los drivers de sus dispositivos de reproducción. Porque, o sea, ¿eso a qué se define? Porque hay algunas personas que quieren conectar por ejemplo, sus micrófonos, sus audífonos a la computadora, a los de esos cositos que tiene ahí la computadora para conectar las cosas, pues obvio, no mal piensen. Y pues una vez ahí conectados no le sale aquí, no le saldría, ¿cómo se llama? No le saldrían las cosas así como a mí, pues no le saldrían los altavoces, o que ya se enchufaran los audífonos o así, o simplemente a lo mejor sí le sale pero pues no se escuchan, o es una de dos, o los micrófonos o el micrófono y los audífonos los tienen deshabilitados, que por alguna extraña razón le dieron aquí sin querer y ya no supieron nunca más cómo habilitarlos, y estuvieron dándose una friega ahí buscando en YouTube cómo habilitarlos, pero nadie me enseñó, porque la verdad yo no busqué ahí cómo hacer eso, porque yo lo hice solo. Bueno, pues, o una de dos, o los tienen deshabilitados, o los drivers de sus dispositivos de reproducción están desactualizados, que lo más probable sea eso, pues. Y una vez aquí nos vamos aquí donde está la bocinita esta, o aquí en buscar programas, y esto le ponemos sonido, y aquí sale la que dice sonido, la aprietan y ahí se les va a abrir esta ventanita. Bueno, una vez aquí ya nomás apretaríamos clic derecho y le pondríamos a mostrar dispositivos deshabilitados y también mostrar dispositivos desconectados. Bueno, le pondríamos aquí mostrar dispositivos deshabilitados, y aquí, como ven, les saldrían todos los que están deshabilitados. Una vez aquí ya nomás le daríamos clic derecho y le daríamos en activar, y ya eso sería todo. Y si no se le pone esta palomita verde, nomás le presionan y le dan a predeterminar. Y bueno, la segunda opción sería actualizar los drivers. Como ven, mi driver de los dispositivos de reproducción sería Realtek High Definition Audio, como sea, pues no sé hablar inglés. Bueno, una vez ahí buscaríamos aquí el nombre de lo que es eso, pues ya lo entendieron. Bueno, una vez aquí buscaríamos Realtek High Definition Audio Driver. Aquí nomás le pondrían driver, no le pondría el 6.1, nomás le pondrían driver y Windows 7. Y pues si son así, ustedes nomás pongan eso. Y ya una vez aquí nos iríamos a la página oficial. O bueno, pues le dejaré la página oficial ahí en la descripción. Una vez aquí, lo que haríamos es, a lo mejor aparecen en otro lado en todo eso. Una vez aquí les daríamos a Downloads, esperamos a que cargue, le daríamos a la segunda opción que dice aquí High Definition Audio Codes Software, le daríamos ahí, esperamos a que cargue, le daríamos acepto las condiciones, no sé ni qué diga, yo la verdad no leo inglés, le daríamos a Next, esperamos a que cargue, y como ven aquí está descripción, versión, updates, y aquí está la fecha de los updates y todo eso. Como ven, aquí hay para 32 bits y para 64 bits, desde Windows, o como se diga, desde Windows Vista hasta Windows 10. Ya lo que harían para descargar sus drivers sería darle aquí Global. Como ven, aquí están más Windows, los otros Windows, pues ya nomás le darían en Global. Esperamos a que carguen. Una vez ya se empieza a descargar, nosotros vamos a esperar a que se descargue. En lo que se descarga, pues yo voy a pausar el video. No se pausa. Pues bueno, una vez ya descargados, como ven aquí ya se me descargó en cuanto 2-3 minutos, creo. Es rápido, pues son 100 megas. Le haríamos aquí, le presionaríamos clic izquierdo aquí arriba de la descarga, o donde quiera que se la haya descargado, sea
en Mozilla Firefox, en Internet Explorer o en Google buscamos la carpeta de descargas y la vamos a ejecutar. Como ven aquí dice, desea permitir que el programa de un publicador desconocido realice cambios en el equipo. Ustedes le aprietan que sí, no es nada desconocido, esto son los drivers de su computadora. Como ven aquí, una vez les empezará a salir esta barrita cargándose y pues esperamos a que se cargue. toda, esperamos a que se cargue toda, se me olvidó que era mucho tiempo, pero bueno, esperamos a que cargue. También me sé un truco que un amigo me enseñó para subir los frames del juego Minecraft, para subir los frames, que pues hay algunos que también tienen muchos trucos, que hay un truco que es de, ¿cómo se llama? Que es de presionarle clic izquierdo aquí y poner iniciar el administrador de tarea, y ahí pues hay un truco, les puedo enseñar varios trucos para subir los frames de Minecraft. Bueno, pues si ustedes me dicen. Y bueno, esperamos a que cargue, porque ya no salió. Esperamos a que cargue. Por mientras pausaré el video, pues lo voy a aburrir. De una vez les digo que no se vayan a espantar de que ya terminó de cargar la barrita esa azul y se les cierre el programa. No sé la verdad si ya haya sido la finalización. No es la finalización. No se vayan a espantar de que terminó de cargar la barrita azul y se les cierre. Eso pues, es normal. Como ven, aquí se abre otra ventanita azul diciendo preparando instalación, esperen mientras install Chill Wizard prepara la instalación. Aquí se les empezará a instalar, pues ustedes nomás aquí le dan siguiente y pues esperan a que todo esto termine. Ya una vez se haya terminado, pues ya todo finalizó, y si no, pues le dan siguiente hasta que terminen. Bueno, eso sería todo, muchas gracias, la verdad. Espero un like, un comentario, pues para ver si les sirvió. Si no les sirvió, pues si no les sirvió, pues ahí en los comentarios me dicen qué fue lo que les falló, y yo en un futuro trataré de arreglar eso o buscaré otra segunda opción. Y también, si quieren, díganme si quieren que les dé un tip para subir los frames de Minecraft, porque pues a mí al principio, bueno, mi computadora de por sí es una mierda y pues a mí al principio me iba como a 12 FPS, y gracias al secreto que me dio mi amigo, pues a mí me elevaron los frames, pues de 12 me subieron a 20 y tantos. Pero bueno, eso ha sido todo, espero que les haya gustado. Si ha sido así, regalarme un like, y si no, pues comenten aquí abajo en lo que no me entendieron, porque pues así la verdad a mí no se me entiende ni una mierda. Pero bueno, eso ha sido todo, espero que les haya gustado. Hasta la próxima, bye.